Viron Markku. Paneme ta siia, et näidata, et siin on meil see veoaas. Keegi tahab, saab Viron Markust tõmmata siit. Oleme siin Soomes Vermo driftil ja esimesed trenniringid on tehtud. Auto sõidab hästi ja kõik töötab nii nagu peab. Meil on kaasas erinevaid rehve, see tähendab mõned Westlake'id, mõned 3Ace'id. 3Ace'id on samad, millega sõidab Kevin Pesursis Drift Mastersil ja Treadwear on 100. Need on ikka erilised plastiliinitükid. Kuna siin on niisugune 8 tundi trenni aega täna, siis saab kõik väga rahulikult võtta siin oma asja. Ja me siis panime, millal on enne saanud trenni ajal abet jääda rahulikult. Ja me siis paneme ka, et me oleme ikkagi juba 2 paari rattaid ära sõitnud. Praegu panime Westlake'id alla, need on natuke libedamad, aga uue tüübi Westlake'id proovime ära. Ja meil muidu lõviosa on siis 3Ace, mis võiks olla natuke libedam, oleks natuke lõbusam. Aga autot saab seadistada ja referööp saab tõstmega, nii et meil on paar võimalust, millega asja mugavamaks teha. Aga kokkuvõttes on niimoodi, et oma asi töötab ja ma lähen nüüd sõitma. No nii, politsei on huvitatud driftiüritust, miks tuleb tossu. Mida see savu on, mis tulese rekkasse? Trennid on läbi, olen jäätise välja teeninud ja söön selle rõõmuga ära ja räägin teile rohkem. Samal ajal on siia tulnud ka politseinikud korda kontrollima, miks tuleb tossu siin. Tegelikult ei tea, miks, igal nad on siin. Tere hommikust, uus päev on alanud ja eilsed trennid on läbi saanud. Meil läks päris hästi eile ja proovin siia Reistatale äpsi videoga panna, kuidas meil eile läks. Nii et me püsime rajal külg ees, kiirus on hea ja auto siiamaani töötab hästi, nii et nii lihtne ongi. Nüüd ootame muud trenni, just oli sõitjate koosolek ja siis polegi midagi, lähme sõidame veel. Hommikused trennid on läbi, need läksid väga hästi. Ei sõitnud kordagi välja nagu eile. Eile tegelikult sõitsime ühe korra ja nüüd on vaja siis veel sõita väga hea kvall. Ma arvan, et kui me sõidame täpselt nii, nagu me siiamaani sõitnud oleme, siis meil on väga kõrge kvalifikatsiooni positsioon olemas, aga millegipärast on alati nii, et kui ma kvalli lähen, siis see olukord muutub tohutult. Nii et eks sest paistab. Eeldused heaks sõiduks on tegelikult väga suured ja me oleme ikkagi saavutanud selle, mida me oleme tahtnud. Elena Helme. Sitten A-Vaida virolaiskuljettaa seuraavaksi lähtövuoroa odottamassa. A-Vaida tulee Pemarilla ja on tuttu Suomen kävijä Vaida ja hän tästä lähtöön. Entri ja hyvänäköisesti tulee ensimmäinen lippi. Toinen olisi saanut tulla hivenen syvemmällä. Sitten mennään kolmosboksiin. Kolmosboksi löytyy hienosti ja no-go zone kierretään tosi hyvin. Ja nelonen tullaan hyvän näköisesti. Siellä kyllä pyörä tekee töitä selkeästi ja tosi hyvän näköinen linja ja aggressiivinen suoritus. Yes, as Leska is mentioning already, A-Vaida is using everything out of his tires and all the track, all the line is used as good as possible. And with a nice initiation, missing a little bit out on the second clipping zone, but still manages to finish
get through the third point, clipping point, and also the fourth clipping point becomes complete, and he totally rides the wall with lots of smoke, lots of angle, and a good momentum all to the end. Ja Vada pisteet 43 linjasta, 18 kulmasta ja 17 tyylistä, 78. Ajolinja pikkasen kiristää sieltä, se jäi. Ja sitten Helenan pisteet 5. Sitten Avaida ensimmäisellä vedellä 78 pistettä ja en näe mitään sitä, mutta sehän parantaa. Hän on kanssa semmonen, ajaa kyllä reippaasti ja oho, no ei paranna. Nyt kävi joku tekninen, olisiko siellä jotain voimansiirrosta pettänyt, ehkä vetoakseli tai joku. Looks like Alvaida is suffering some kind of technical issues because he didn't even make it through the transition or through the initiation. Sorry. Is it a broken drive shaft? Is it something like that? I don't know. We'll see. Maybe we get some kind of information about that. But really sad to see he had a 78 in the bottom. I guess he would have improved if he'd got an honest chance to show what he's going for, because he was showing some really promising performance during the training earlier today and yesterday. Eks see on kokkualaste, mõneks ta on eelnevad paugud ka, et ega see on lihtsalt väga halb lugu, et kellel polegi midagi muud. Seal ongi täpselt kolmas kõik sees. Toogrind ka ja saab kokku panna ja saab jälle natuke sõita. No nii, filmib jah, jess, väga. Meil lendas nüüd käigukast laiali ja me oleme siin Soomes. Iga lihtne, ma arvan, toogring läks minema. Tegelikult läks üks hammasratas kildudeks. Ja paneme uue sisse, meil on siin üks jupp veel vanast kastist võetud ja me teeme selle kasti korda ja homme saame ikkagi tandemit sõita. Me kvallis olime vist 5. kohal, nii et suht okei, aga ma läksin kvalli võitu püüdma. 10. Lõpp, jah? Me oli lõpus 10. nii et me olime ikka vapsed pasas. Aga teeme korda ja pärast paneme autole all tagasi. Eilne päev läks siis sedasi, et kvalli teine ring lõppes ära juba kiirenduse pealt ja meil purunes siis kolmanda käigu üks hammasratas. No ma võin enam näidata, milles välja näeb. Selline suur jäme, korralik hammakas. Igal juhul see on katki ja nüüd siis ma remontisime ära. Kast on nüüd korras jälle. Nii et saime õhtul veel 2 ringi proovida, et kõik töötab ja täna on siis tandemitrenn ja tandemit ka, nii et lähme sõitma. Käib. Yo, all siin. Been doing the rap battles with this guy. Kaspar on räigelt valmis. Hakkama rääkima, kuidas siis tänane päev läinud on. Palun Kaspar. Tänane päev on väga hästi läinud. Seda me lootsimegi, et Kaspar räägib meile. Siis tegelikult on niimoodi, et hommikul alustasime niimoodi, et sihukest lärmi polnud nagu nüüd selle video hetkel just tekkis, aga Kaspar avastas, et tagant üks kütuse või voolik veits lekib ja panime AN-i veits paremini kinni ja nüüd see on korras.
ülejäänud osa vahetame ainult rattaid ja sõidame, tegelikult on kõik väga hästi. Ja kohe-kohe hakkavad top 16 tandemid meie jaoks, nii et proovime sinna ikkagi võitma minna, aga vaatame, kuidas see päriselt läheb. Pariin. Norjalaiskuljettaja Marianne Halvorstad vastaan virolaiskuljettaja Ao Vaida. Ja Halvorstad lajittelu 7 lähtee ensin liidiin, lajittelu 10, Ao Vaida sitten seuraamaan. So next up on the line we have Norwegian driver Marianne Halvorstad against the Estonian guy Ao Vaida. This will be a really interesting one because both of these drivers have been showing some smooth, even and aggressive runs, both of them. Ao Vaida with wide angles and lots of tire smoke. No niin, ja näin lähdetään liikkeelle. Halvorstad edellä, Vaida seuraa ja näin pistetään peliä poikittain. Aika loivalla kulmalla molemmat menee ensimmäiseen klippiin, mutta sen jälkeen linja on vähän ehkä kapoinen edelleen Lidbusk Halvorstadilla, mutta mennään kumminkin ja Vaidalla tosi kapea linja 3-4 välillä, mutta kylki edellä kumminkin molemmat menee suorituksen loppuun. I really have to say this is one of the better runs from Halvorstad today. A little bit shallow in the last corner and basically not filling up all the zones 100%. The first corner initiating really well, quite deep into the second zone, lots of smoke, lots of angle, missing the third zone a little bit. Ao Vaida staying consistently behind, a little bit on the inside goes Vaida at clip number 4. And Halvorstad is not able to completely complete the wall ride, but overall a really exciting twin battle between these two drivers. Kyllä, tasainen taistelu. Ei mitään spektaakkelimaista suoritusta kummaltakaan, mutta tässä on niinku, kaikki on auki ehdottomasti toiseen vetoon, kun laitetaan kuskit toiseen järjestykseen. Yes, so this is really in this way that everything is still possible for both of these drivers because we could not see, at least from our point of view, I have that opinion that we couldn't see any clear dominator in this battle so far. Halvorstad putting on a really great lead run with basically all the ingredients despite some not completely filled outer zones and so on, but Ao Vaida keeps adapting to the situation really well and handles the chasing super well. So let's see on the other way around what these two drivers will try on. Niin, jännä nähdä miten mennään sitten toisinpäin. Ehkä pikkasen ennakko-odotuksia. Mun mielestä Ao Vaida meni eilen ainakin tosi kovaa ja Halvorstadin äskeinen veto ei ollut kyllä silleen niin kuin vauhdiltaan hirveän hurja. Ja siinä saattaa olla kyllä oma haasteensa pysyä perässä, mutta nythän me se nähdään, ei tarvitse arvailla, voidaan katsoa. Ja Vaida kyllä heti ensimmäiseen klippiin ja ensimmäisen puolenvaihdankin kohdalla niin ottaa kyllä aika kova kaula. Vaan katsotaan, että Halvorstad malttaa tulla luisussa ja on hyvä leveä linja Chase-kuskilla Halvorstadilla, mutta jää vaan valitettavan paljon jälkeen ja no kutosen loppupuolella saa vähän lähemmäs. I think this is a little bit of a shame that Halvorstad got so much left behind already from the end because otherwise I'm quite sure this could have been a really tight battle this way around also. Halvorstad still managed to catch up a little bit around clip number 3 and after the transition she takes a little bit on the inside, keeps a consistent amount of distance to Vaida until the next corner where she dives a little bit closer to the lead car. Joo, oli ihan mielenkiintoinen, mutta katsotaan mitä kuskit Petelle kertoo, kun sieltä Vaida ottaa kypärän päästä ja kysytään kuulumisia. Pete, ole hyvä. Okay, and now we have here Ao Vaida. How was it? It looked pretty even. It's very good. Very good. Yeah. Anything else? No, but I really respect this. Some lady can drive like that. Yeah. It is for us. We are just thinking she's a little bit slower, but she's very fast and very good line. How was it for you? How did it go? I did good. That's good. Yeah, it's Happy to be here in Hyvinkää. Of course, it's an amazing event. I don't understand why there is so less competition, guys. That I hope next time the guys are just watching. It's like hope so we'll see like 40 drivers on the Yeah, it's fun, but it is what it is. But glad to have you here, man. It is very good, yeah, and the race is good. Yeah, thank you, sir.
Marianne Halvarstad, våra favorit norsk. How was it? How did it go, in your opinion? Very fun. I think I lost him a little bit in the start in my chase, but I had a lot of fun. Yeah, and the whole weekend here in Hyvinkää, how has it been? Fantastic. Great weather and a lot of sea time. Is the weather an issue? Is it good or bad that it's so hot here, and especially in there? Both. It's a little bit hot inside the car, but when you start driving, you don't notice. So Good and bad. good and bad. Thank you, nice to have you here. Thank you. Näin saadaan kuskeilta kuulumiset ja tästä parista jatkoon Vaida. Yes, so from this race continues on to the top 8. Vaida. So Marianne Halvorstad did a really good job, but unfortunately she wasn't able to get it all the way. I guess it was at least about the big distance from the beginning, as she was totally aware of herself also. Jos saataisiin parempaa ajoa seuraavaksi. Joo, just näin. Kiitoksia, Tommi. Mun mielestä toi on, mä tykkään tästä työomaroinnista, mitä Suomessa nyt on viime aikoina käytetty. Että jos molemmat ajaa huonosti eikä ole selkeästi huonompaa, niin pannaan ne uudestaan ajamaan. Että pitää ajaa hyvä ajo, jotta pääsee eteen. Eli molemmat saa tavallaan niinku refreshi. Mutta nyt lähtee seuraava pari liikkeelle. Robert Åhäll, Vaida. Ja nyt on varmaan vauhtia tarjolla, ainakin ennakko-odotusten mukaan. Vaidalla jää linja vähän kapeammalle, mutta tulee lähelle. Ja nyt tässä kun no-go-zonin kohdalla mennään, Vaidalla oikeenee kyllä auto no-go-zonin päällä. Ja siinä iso virhe. Ja mielestäni Åhäll edessä ei tee virhettä, mikä olisi siihen Samaa johtanut. mieltä on. I've got the same comment as Leiska here. In my opinion, Åhäll didn't do any type of clear mistakes. I guess that Vaida did his own mistakes because Åhäll was giving a really good lead run, which was really chaseable. So as we're watching the replay, we can see here that Vaida takes a slightly inner line in the second clipping zone, which causes him also to a little bit lose the momentum and starts to go back and forth, and he misses and almost straightens up and goes a little bit through the no-go zone, which is not particularly a problem for a lead car, for a chase car, but Åhäll wasn't forcing him into the no-go zone. He was basically sort of pushing himself into the no-go zone. So let's see how this goes the other way around. Se oli semmoinen, että mun mielestä niin kuin Vaida siinä kakkos-kolmosklippien välillä vähän ahnehti ja sit meinas mennä pikkasen ylikulmaan tai mennäs mennä päälle ja sitä kautta ylikulmaan. Ja sitten se aiheutti mun silmään ehkä se ongelma, että miksi se meni sitten 304, meni melkein suoraan auto. Mutta kaikki on auki, Kyllä. mutta katsotaan kun toisinpäin mennään. Joo, katsotaan kun Ei ole varaa hirveän isoihin virheisiin Åhällilläkään. Niin, saattaa se sitten helposti mennä one more timeiksi, jos hän tekee yhden isomman virheen siellä. Kyllä, Kuten Vaida teki tuossa, lähti vähän no-go-zoneen tuolla omassa chaseissa. Toisaalta Vaidan pitää myös ajaa tosi hyvä liidi, koska ei Åhällin liidissä ollut mitään semmoista. Se oli mun erittäin silmä ainakaan. mainiosti mennyt. Nyt katsotaan, Vaida edellä, Åhäll seuraa. Ja näin tullaan toiseen klippiin. Vähän ehkä Kaaponen linja, pikkasen saisi syvemmällä mennä Vaida, mutta Åhäll tulee hienosti lähelle ja sieltä no-go-zone kierretään todella hienosti ja nelosen kohdalla aivan vieressä. Ja siinä 5-6 välillä tullaan jo ilmeisesti puskurit pikkasen pyyhkäseen. Olipa tasokas veto. Now we're talking a tight fight here in top 8 between these two guys, because as we can see, Åhäll is not leaving anything on the table. He's right up there trying to catch Vaida. Does a little bit of a better job in his chase run compared to Vaida, and a really tight transition into the outer zone 4, and approaching to the outer zone 5 and 6. Åhäll also hits a little bit to the back bumper of Vaida's car, throwing his bumper away. Let's see if that is counted as a mistake or a fault or something, because it didn't at least mess up Vaida's angle or line as I could see it. Otetaan kuulumiset kuskeilta. Pete, ole hyvä. And now we have our Estonian gentleman friend Vaida here, first chasing the lead in. How was it? Chase is bad.
but almost, I think it's the very good lead. The best one. Best one so far. Yeah, it is the best lead, yeah. Good. We are pretty near to the final 4. How excited are you from scale 1 to 10? 9. 9, that's pretty much. Yeah. Good luck, man. Thanks. Nice to see you, man. Robert, our favorite Swede, that look very good. How did it feel? Yeah, it feels amazing. I know this guy. I have checked him before in Drift Masters Wildcards, and I trust him 100%. He's a good man, so it's very fun run, and I hope for more. Yeah, Landskampen. Yeah, exact. Estonia, Sweden. Exact. Yeah. We're pretty near to the final 4. How eager are you to get to the final 4? I must go to top 4. It's a must for you. Yeah, it's must for me. Good luck, man. Nice to have you here. Thank you. Onpa mukava nähdä tosi hyvän tuulisia kuskeja. Tietysti tommosen vedon jälkeen pitää olla hyvä tuulinen ja tyytyväinen omaan suorittamiseen. Kyllä, ja mukava heppu toi OHL. Se oli mukava tavata häntä ensimmäistä kertaa mulle. Ja tästä parista jatkoon Robert OHL. So OHL proceeds to top 4, still with the chance of gaining the top 3 steps on the podium. Võistluspäev on läbi saanud ja me oleme jõudnud Tallinki sadamasse Helsingisse. Tegime hästi kiirelt seal raja ääres kokkupakkimist, sellepärast et me jõuame 2 tundi varem laevale. Ja nüüd me oleme siin, me lõpetasime top 8 eessõidu, sõitsime, no ma arvan, et nagu väga hea sõidu. Ma ei usu, et täna keegi üldse nii hästi sõitis eessõitu, aga eks seda me näeme hiljem tapast. Ja teiseks, me kaotasime ikkagi minu tagasõiduoskuse pärast, ehk siis ma taga ei suuda sõita liiga hästi. Ja viga on lihtne, meil oli auto suht gripe-etapp ja loll läksin lõikama ka veel. Ja sinna see koer maetud on. Ma ei mahtunud rajale ära ja siis ma eksisin ja tegin väga hea eessõidu vennale, nii et palju õnne sellele Rootsi poisile ja ma mõtlesin, peame liikuma hakkama, aga buss pandi ees käima. Igal juhul me ei võitnud, aga ma lootsin seda teha küll.